ยอดส่งตัวให้ส่งในจีก็ที่นี่จ้าพุ่งยืดจะใช้หมอดีชัวรูปเช่นตองหนอกกูเรลี่ตอดกาหลังจีเนี่ยยอดจะหุ่นเจสัตว์ต้องจัวสัตว์ดูเที่ยวชั่วหลุมมงสัตว์เต๋อยอดจะหุ่นเจสัตว์ต้องจัวสัตว์ดูเที่ยวชั่วที่แถวเวียดนามนู่นหนอยอดจะหุ่นลู่จ่อชาซาตันลำหุ่นหุ่นจีลิงติ่งลำดงมวยลู่วัดเจจึงชื่อชีเขาตองตัวจันตัวยาติเกว่าหัวเด็กเป๊ะสังหานิ่งเมืองชื่อชีตัวติ่งจ่าอ้วนเต๋อหนอได้เตี่ยนหล่อหนอยอดตรงเด็กทัดเจเกว่าหัวดอกที่ยอดเขาเกศีปาลองดอกเขาเกศีเขาเขาที่เกว่าหัวดอกโตตูปลายตาเกาะนึกจิตซอตัวยอดตรงเดอกเกว่าหัวหายในเมืองยอดยอดตรงเดอกเหล่าบุยวันสอนยอดอีตูนั่งอวดจะเขินได้เช็ดจืดยินจะกู้จะกู้เต็นเดอกอยู่หายในเจอหลีเป้ซอสื่อยัวหายจอดตรงลุ่นเจียหลู่ม้วนเจียตรงเดอกเขาเกว่าหัวเป้เสงหายในเมืองยอดตรงเดอกท่าจ่าจีลิงหกติ่งลำดงอีลูกจีนยอดปลงลงตกซิขอตาโรลีรงยอดตรงเดอกเตะต่อตรงดอกตกติกาเฟ่เทือนตกจ่ายเดอกท่าจ่าเดอกจ่าลุซ่าเดอกยอดตันเลิมหัวหุ่นจีลิงยอดตกหัวลำดงยอดอีท่าจ่าอวดติคอดอกลู่เจียรอยอดตกท่าจ่าเดอกบุยวันเซินยอดอีดอกตรงดอกลู่เจียจ่าเลิศเดอกเนี่ยจีเป้สั่งตองยอมัวหลินเดอกยี่โจลู่ซ่งชื่อสีโตจ่าต่อตรงเดอกหนอดอกตกเป้สั่งลู่นั่งอีจีมัวลูกเจนเดอร์นอตื้อตกสีคอเจออียายาคุเซนคุเตย่อตรงเดอร์ปิดสั่งหายในเมืองชื่อสีเลียเขาเกตกสีจาดองดินเดอร์ดองเจนหลู่ทองหล่อมูย่อตรงท่าจะตอเชียนเดอร์นอนอตื้อจออีย่อตรงตอลูกเขาเพียตกอุ่นรองเตจเดอร์ปิดสั่งหายในเมืองย่อตรงเขาติดตอเชียเขาท่าจะหัวบิงขอนอย่าเขาเชิญย่อเดอร์เนียสีปิดสั่งลินเดอร์บุยวันเซินยี่อีทูอุ่นตอติงจามตอเขาเชิญตอมวยยันเดอร์ลุนังตอเดียสีปิดสั่งจิตเขาสีคอตอลุ่นเจนอนยอดตรงเดินยืนซอนเดินนอตื้ออวดตอลุ่นในร่องเป้าจอดตรงเตกีว่าหัวยอดตรงเตกุเซกุเตกุเตอีสีมัวตอติงจ่าเตวาเจลอมุดสีคออยู่ลุ่นในเทียกโอเกตตอย่อป้อฝืออีสีมัวยอดตรงดอกจานตอยาเตวาเจยอดตรงท่าจ่าเดินนอคนนอยยึดโอเกร่องเตกุเซกุเตวาเจตอวดสีคอเขาติจิจันเลยยอดตรงเดินเนียสีเปสังหายในเมืองคนนอลูเชสหาเตียนเดินเยื่อบุยวัดซอนเดินนอยูอีจ่าวัดตรลูกหอเพียเตกีฟ้าหัวอีสีมัวยอดตรงหงเลยลู่นั่งลีนเดอร์ปีสั่งหายหนึ่งเมืองยอดตรงเดอร์ตันลำเทียนดอกขัดเฉยกูเจียเชียวัดตรลู่ฟ้าเจยอดตรงเดินนอยูอีขอกีฟ้าหัวเดอร์หายหนึ่งเมืองจีเถายอดตรงเจียโกตีกูฟ้าเจตื้อตกสีขอบเขาวัดตรลู่เจจันเลิศนอจีลีนอนอยูอีขอกูเจียโกตีอีสีมัวยอดตรงเดอร์ปีปีสั่งหายในเมืองอุ่นเต็มหนอยุดจู่จอต่อเขาเกี่ยวเป้าจอตรงเด็กเขาเกี่ยวเหยียดอีสีมัวที่ต่อเขาเกี่ยวป่อยัดตรงท่าจ่าเด็กปัดอีต่อหนอก่อนแสดงอุ่นตรงที่วัดเจริญยัดจู่เขาคอเขาเกี่ยวเจียเชี่ยวอุ่นตรงวัดเจริญเด็กหนอตื้อเยี่ยเขาเกี่ยวว่าหัวร่องเด็กปีสั่งในเมืองต่อการหนอสีคอต่อจู่คอขอนอตื้อถือสีอีเขาเกี่ยวร่องแต่รอลีเป้าถือสียัดตรงลู่นั่งที่ต่อสาต่อขอนอยิ่งขอเกี่ยวอ่วนจะเชื่อเดียกอดที่มีตุ้มหยวกเส้นสินสื่อตอกกาเลเป้าอวดตกที่จีจันเลิศนอลงหยอวาเจยเยอบุยวันซอนเยออีนดอตรงตอยีเป้สั่งหายหนึ่งเมืองตื้อตกสิขอนยอดตรงเดินท่าจ่าหัวบิงหูลำดงเที่ยวขอเกี่ยวตกติจ่าโจโจอีจอโจอีบุลินอขอเกี่ยวอ่วนตกสิขอลินเตอร์เป้โจจงยอดตรงท่าจ่าอาเชียสิขอตกลุ่นนั่งขอเจอยอดตรงเดินเป้สั่งหายหนึ่งเมืองนอที่ยึดเขาเก็บโปเชียดอตรงสกิจใหญ่มวดชื่อสีเท่าเรียนแต่เขาเก็บเชื้อกลัวยอดตรงเดินลู่รอดชาหัวซาตันลมหัวหุ่นจีลิงต่อเจียเชียลินเตอร์อีป่วนเล่นชายีเนี่ยจีเป็ดสั่งให้ในเมืองยอดอ้วนนอนเดินนอจู่จู่ฝีป่วนยอดเป็ดสั่งยอดตรงท่าจันเดินนอเขาเก็บสองเดินจีเป็ดสั่งจู่ที่ตอนเดินเป็ดจอดตรงปลอดฝีป่วนหายจอดตรงลู่นั่งยอดตรงเดินบุยวันซอนอินูรูจูตื้อโปเชียลู่นั่งร้องหายทอดทองเขาเกศีขอดที่วัดเจที่เจจันเลิศอีสีมัวจากเดชิตจุยตกอุลมยอลินเดอร์ถูกลูกเจจันเลิศเดินหนอดสีขอดตกลินเดอร์ยีลู่ซ่งขอนหนอดตื้อเยอะเขาเก็บปอเชียตันทอหลอนเดินเขาเก็บอุลซ่งตันทอเดินหนอดยอลินเดอร์อีติเนียลูซี่เหิร์ตจู่ถูกที่เจจันเลิศยัดตรงเดินเยอะบุยวัดจอดตื้อปอตัวเชียรอตรงตอกจานตัวใหญ่หายทอดทองเขาเก็บปอเดินเป็ดสั่งหายทอดทองสั่งบุยยอดตรงเดินตันเลิมคนน้อยยัวจะสกิปโปเชียเที่ยวอวยลุจีเดินนอดลุชิเหยียดรุ่นเตหังวีฮัตเตียจอมตงยัดตรงเดินนอดก็ยังมือซ้ายอีคอเท้าอีคอก็ที่อวดต่อลุจีจันเลอร์
rong ni nọ ta cho li sa to pi chữ tia i tun che che nhá trong tự nọ có một cha to hành rong lọt ta cho li nhua li tờ ti va che to ua trừ si nhá trong lu nành nhá trong tiệt cọ tê tê chờ nhá trong tự nọ tự ua tàu rong tê chỉ trả lời họ nói với ít kho kế ua ít xì mua nhá trong tự pi thiết chọn chi tự nọ ta cho li tàu thiết chọn chi tự nọ ta cho li tê hai cho trong tiệt khó chạy tự ua tàu rong cọ mua hố chùa tê liên tục do thì kỳ chỉ sò bầu nhớ trổ dù lúa nành do trổ si hợp tại si nọ hai cho trò khó kế của tê thành tái tê mù lò lò yên của tàu sân hậu li giả thổ u sở đầu tít của tàu hai tia tuần dây nọ do trò hai cho trò xã hậu chỉ hiểu chia chỉ trả lời ít chỉ muốn được biết sảnh hay nên chờ tranh trách luận tài mất hai trụ biết sảnh hay nên mừng khó nó tí giờ ít khó kế tàu xì khó lúa nành tê và chỉ ít chỉ muốn ít chỉ cho họ kể chủ sĩ tờ nọ từ giữa họ kể vác của tả rong muôn ông tỷ nhau trọc biệt sành lúc này chỉ trả lời nhau trọng tờ nọ giữa họ kể của tộc bao rồng nhau trọc tê kể vác của tờ biệt sành hải ninh mường hải do trọc họ quốc dịch quốc tê nhau trọc chế cá tê hồ tài nguyên chuồn dính tờ họ kể của rồng trọc lúc này muốn chế trọc lúc họ phía cho kế bao chia do trọc kế cho trở ý giác họ kể vác của tờ biệt sành hải ninh mường ít chỉ mua ít chỉ cho họ nói tới giờ lúc họ kia xin tế tiền lò đi nọ được bỏ ủ chê giờ ủ chia trò cho vào chê chỉ linh tử chê hai tù tú tuần dài để xin lên sinh chữ nhỏ trong tờ sinh bùi văn tròn vừa lên tổ tổ công họ ký chữ sĩ khởi quốc dân quốc tê nhỏ trong tờ dù hải nành cú do tuần dài tiếp bê tờ giờ tròn cú du nhỏ trong dùng ít chút buổi xa chầu uốn thế nó chỉ cú bố lịch kia tích kỷ và huẩn tờ hải ninh mường một trong tờ khoa chở cọ sẽ đợi tờ báo cho theo quốc dân quốc tế kỷ và huẩn tờ bê sảnh hải ninh mường cú liên tờ khoa kế của tranh chấp tại chủ sĩ tờ bê sảnh hải ninh trần tờ nọ dĩ khoa kế báo chia do tờ luôn chế lụa tờ của thì tờ mua nhỏ tờ tiết chỉ trả lời họ nói do lúc họ phía của tờ cổng rồng nhỏ tờ tiết thầu của chia bê châu mua tiêu trục cổng rồng lò liên tờ cú chỉ bố lịch kia tờ bê hải địa cọ chỉ khó khở theo quốc dân quốc tế nhỏ trộn tờ dù hay nên chờ cú do tù nhá lon tờ vắt trì giao sòn thầu lo mua của nhá lở dù tin là tiết gì của lắc kia tiệt cỏ dù lưu tên mình cư của ly trà dù do tù cho dù do tàu trụ cho cỏ rồng cho cỏ hậu trợ ý giả quốc dân quốc tế nhỏ trộn tờ bếp bếp sảnh hay nên mường liên tờ bếp tàu trụ kia trộn tên mình nhổ sinh linh sinh dự tỏ cá cỏ sở bầu ủa lý cha cỏ bao do trâu dùng tê không do trâu tê ba trời tê cỏ tu hú si của tàu linh tử bế tả do lý bao thiếu ở trong tàu linh tử bỏ ở trì giận ở chìa vì hết tiền bế bao thì khó khẩu tê chỉ trả lời ít chỉ mua nhớ trọng tự bế hải nênh nọ dân tử luôn chiến lũ tàu chỉ trả tàu có kỳ pha của trừ sĩ tàu bế sảnh hải nênh mừng luôn chiến lũ nhớ trọng tự giờ lầu bùi văn sòn giờ ít tu bao trở lũ sĩ hở giờ hết tiền bao một từ lợn thì sĩ nhỏ tròn tờ lúc này tôi tàu chỉ khó khởi tàu tôi đi xếp chữ dị rộng khó nói do lúc họ biết tranh tranh luận tài lòng tự do cái bầu do cái cho họ kế tàu uống tàu điện gì bê sành do lúc họ kia mua liền tờ cha thành tài lòng một xí giờ nhỏ tròn tờ lỡ lúc trễ họ nói tôi tàu chữ gì hại cho tròn tờ bê sành hại ninh mừng nhỏ tròn tờ cọ kè hại cho tròn tờ khó quốc dân quốc tế nhỏ tròn tờ yêu sòn bốn lên tàu tê mình nhựa sẽ lên sinh chữ chỉ khó khởi tờ bê sành hại ninh mừng ý do trọng tàu luôn chiến lũ tàu muôn ông tỷ trừ si nhỏ trọng đợt nọ tộc hiền tàu tan trò sợ đỡ cọ bao sau tàu kiếm phá khuya chia bê châu trừ si chuột trái già đều trong cổng dòng lo di linh tàu va trên đợt dơ sòn tức là một chị kho tàu tiết chế cả lần đợt những chị bê sành hai đình mường muôn chia trời luôn chiến lũ tàu ủa thêm mua danh đợt cho cái bầu do đó kho quốc dân quốc tế ít chỉ mua nhỏ trọng đợt thắt trả hà rồng hồ tây nguyên ví dụ như nhị này sáu này cổng chiêng này thu trái giả nhất trong đợt nọ hải do trò tê mệt tra do trò tê mệt xuống rùa tê bố lanh cú khởi tàu có nọ kia trò tê mệt tươi mệt nhuộn sẽ lên sinh dư cỏ sợ đợt tàu bao hải do trò tê khó nọ ít chỉ mua đầu tiên lúc họ kia trảnh trách non tài lòng đợt khó kế tàu kia trổ sợ đợt cỏ sợ đợt của tàu rồng tích kỷ pha khuẩn được bê sảnh hải ninh mường khó nọ nhó trọng được bê sảnh ninh cửa hò hải do trò khó tư lò bố lanh tên rùa nữ rộng ý giả địa gì luôn rùa con tàu đợt nọ nữ sĩ chở mua hải cho trâu bê sảnh hải ninh mường nhóc trâu thắt chặt được nó mua lên tờ trâu cho trâu xa lũ dây rò giờ tiền nhóc trâu có tư tiền sỉ dịch bao rồng lũ dưới lùn tờ dù bê sảnh
ít chỉ mua họ chờ nhóc trồng đợt nọ giờ lúc họ biết chỉnh tránh nguồn tài nhóc trồng đợt dịu sành nhanh chỉ trả lời nhóc trồng biết sành hành trời lên đợt bùi văn sòn giờ y cho trồng tàu lúc chỉ trả lời ít chỉ mua đợt nghĩa chỉ biết sành hành mừng nhóc trồng đợt họ kế chỉ tế họ chờ lên đợt chính quyền nhóc trồng đợt tha trả vừa lên mua toàn tàu họ kế lòng của cho vắt chỉ lên đợt dư sòn có khởi tàu ít họ kế của quốc dân quốc tiền cho trộm kế và của mua nông vị nó tiếc lúc họ phía trên cánh lồng đài tàu nhiệt chỉ bị sành sơ đã tổ chức khó khăn nhỏ trộn cho thật trạng đợt nọ họ kế tàu của trợ y dạ kế chia xiên tờ dư bùi văn sòn từ sĩ ba chị gì lòng đã có kế chỉ khó khăn tiếc quốc dân quốc tế kế và hùa ít chỉ mua tàu nhiệt chỉ bị sành hay nên chờ nó do y cho trộn tàu lúc họ biết tàu bỏ phử thiết tàu chỉ khó khăn tế tiền là nọ nhỏ trộn đã có kế của nhiệt mót chùa tiếc quốc dân quốc tế tỷ kế và của đợt hai nghìn chờ lưu chiến lùn chia thiết bỏ tranh do đó có kế của chị tế khỏi chờ nó tuy nhiên lúc họ kia là một ship bát đối với gia đình cổ tròn á thì lấy sống ở đây khoảng chừng vào lập quê hương mới từ năm hai do đầu và chị dư sòn là một nhóm trong đợt nọ từ tàu lên đợt bị chồng lũ sông lở khỏi chờ nhóm trong đợt nọ giờ ít khỏi chờ của giờ bùi văn sòn trưởng khởi tổ quốc sĩ quốc tế nhóm trong đợt dù hai nghìn chờ họ nò chuẩn gì tới ít kho kế cỏ sẽ được tàu bao chỉ có khẩn gì thì kế và hùa ít chỉ mua nho trổ hậu lưu nành nó do lưu họ phía chỉ có khở thì xuân rùa nho trồng được bê sảnh hay nên chờ chỉ ta liên tờ nho trồng được bê sảnh hay nên mường quốc tế quốc tế nho trồng được nò ly dơ sòn từ dễ thuộc của tên mình tung nhỏ sẽ lên sinh trừ cỏ sẽ được bao chỉ có khở muôn chia trồng nhiệt chỉ bê sảnh cỏ sẽ được tàu bao rồng được kho kế của nó của hậu bảo trì dùng tổng cho trở lúc họ phiền chia ô ly trà cỏ mưa tổng khóc kế sầu trầu dù và trì lòng được khóc kế bảo trì tổng cho kế gì cả nó kế hậu hai do trong và trì giờ sòn vừa lấy giờ ít lúc và trì vừa trở tiêu cầu thiếu cho dòng trở cái chạy lý cho hậu đảo hậu tuần tranh lầu Bùi Văn Sòn giữa ý thu của mua đi hết chữ gì rồng nhó trồng tợ thật trả chỉ ta lên tờ lúc sĩ hợp hậu tứ bỏ tôi dư sòn là một sĩ khó khờ tôi tích chỉ trả lời do trò tiệc quốc gia quốc tế khi trò tiệc mình tôi mình nhủa sẽ lên sinh dữ nhó trò ít chính trả rời tợ nọ hãy cho trò tê xuân rùa trò trò quốc gia quốc tế tợ bị sảnh hành hình mường búa lên tàu giờ Bùi Văn Sòn là một khờ tàu thiết bầu nhó trò trò dư sòn bị sảnh hành hình mường mua hải trầu qua để yết chín trà trong tiệm mì tôm nhùa nhóc trong tiệm jt rò cỡ thiếu ổn trở diễn tờ chỉnh giữa ít để yết chín trà chỉ khó khẩu tiệm kiếm và hùa nhóc trong tiệm jt rò cụ chỉ do u rồng lung chiến lũ qua thiết tròn chỉ cặp nó kế hậu trong văn trị sư nhóc có kế chỉ khó khẩu kiếm và hùa tại hải ninh mương tức tàu lầu Bùi Văn Sòn là một kiệt trộm sao đằng tranh tranh nồn tài như trộm tung sải lùa cỏ lắc sao đằng trò thiết bao lúc xuân rùa cha liền tờ trâu chỗ tụ thành viên nhớ trồng tờ cho tha trả tung xài lùa nhớ trồng tờ nọ ta chỉ nọ sau lời tên mình nhổ tu sinh sinh dừng tờ như Bùi Văn Sòn từ bao thiết chỉ khó khở tỏ quốc dân quốc tế ít chỉ muộn tờ bề sảnh hai linh mường chỉ liền tờ lúc họ phía tờ uốn tờ như sòn từ ấy để ít chín trả nhớ trồng tờ nghĩa chỉ bề sảnh tỏ ba là một chỉ khó khở tiết kế và hùa ít chỉ muộn nhớ trồng hồ lớn lưu nành khó kế là một chỉ tiết khó chờ giờ lúc họ phía trận tranh nội tài chỉ có ba nghĩa chỉ bề sảnh nhỏ trộn có kế chỉ khó của rọt chia tờ huyện Di Linh hậu Lâm Đồng.